Assalamualaikum teman-teman, balik lagi bersama aku di channel Yanti AG. Kali ini aku mau masak masakan ala Taiwan yang simple dan mudah dibikinnya. Yuk ikutin aku terus ya. Di sini aku udah aku siapin semuanya, seperti ini kemangi Taiwan, dan ini terongnya, dan ini ikan, ini oyong, dan ini garam, dan ini ciangyo. Terus ini bawang putih, jahe. Pertama kita memasak terong dulu, kita rebus dulu si airnya sampai mendidih.